Hallo meine Freunde, herzlich willkommen zu meinem Videoblog Nummer 149. Ja, draußen total tristes Herbstwetter, Nebel, ja, da möchte man sich am liebsten vergriechen unter der Kuscheldecke, heim ins Bett, auf dem Sofa chillen und ja, und man kriegt auch manchmal diese leichten Herbstdepries da, aber nicht mit mir, ich bin nie Depri, ich bin immer gut drauf, aber ich singe heute ein Lied, das ist ein bisschen Depri, aber es ist ein Ohrwurm, ich finde es cool, ich finde es cool, Marlon Rudett hat es gesungen, New Age, ja, wenn du den Schmerz liebst, dann magst du dieses Lied und ja, ich liebe den Schmerz nicht, aber ich mag dieses Lied total, weil es ist ein richtiger Ohrwurm und ein kleines, leises für den Herbst und deswegen jetzt New Age für euch, Videoblog Nummer 149. If love was a word, I don't understand, the simplest sound with four letters, whatever it was, I'm over it now, with every day, it gets better, it gets better, are you loving the pain, loving the pain, and with every day, every day, I try to move on, whatever it works, whatever it works, there's nothing now, you change, new age. I'm walking away, from everything I hate, I need a room with new colors, And that I'm hmm, between the five letters, I wanna see, can you just see, There was a time, when I didn't mind, the time, when I didn't mind, over it, the day I had enough time, but everything I needed, and I had enough time, three times, I managed to Now, you changed, new age So much fire that it burnt my wings Her hat was amazing Now I'm dreaming of the sympathies Always erased Flowers worked I don't understand The simplest sound With four letters Whatever it was I'm over it now With every day Gets better Gets better, better, better Are you loving the pain? Loving the pain And with every day Every day I try to move on Whatever it was Whatever it was There's nothing now You changed, new age Yeah, Marlon Rudett, new age Einen schönen Abend Eine coole Zeit Macht's gut Und nächstes Mal gibt's ein kleines Jubiläum Videoblock Nummer 150 Yeah Macht's gut Bis zum nächsten Mal Ciao, bis bald Euer Rainer Ade So, bisCoC It's But you can see it's in let's go see Vielen Dank.